Чӑваш Республикинчи Етӗрне тӑрӑхӗнчи IT-куб Етӗрне ачасен цифрӑллӑ вӗрентӳ центрне 2021 ҫулта агротехника техникумӗнче уҫнӑ. Цифрӑллӑ вӗрентӳ тӑрӑмӗ федераци проекчӗн Вӗрентӳ наци проекчӗпе йӗркеленӗ. Ӑна ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин пуҫарнӑ. Проектӑн тӗп тӗллевӗ IT енре пултаруллӑ ҫамрӑксене аталанма пулӑшасси. Хальхи робот теттесем мӗнле ҫӳрени, ҫаврӑнни, вӗҫни кашни ҫыншӑн кӑсӑклӑ. Етӗрне тӑрӑхӗнчи агротехника техникумӗнче вӗренекен ачасем вара кӑна лайӑх чухлаҫҫӗ. Тетте ӑшӗнче мӗнлерех программа вырнаҫнине ӑнланаҫҫӗ. Роботсем туса хатӗрлесси, проект ҫырасси ҫамрӑксене ҫеҫ мар, кӗҫӗн ҫулхисене те кӑсӑклантарать. Ача садне ҫӳрекенсем ашшӗ-амӑшӗпе, аслашшӗ-асламӑшӗпе цифрӑлла вӗрентӳ центрне ҫӳреҫҫӗ. Ҫамрӑксем ӗлӗк-авал ҫак компьютерсемпе ӗҫлеме пӗлмен пулсассӑн паянхи кун садикри ачасем килеҫҫӗ те манран лайӑх хӑш-пӗрисем пӗчӗк ачасем компьютерсемпе тата интерактивлӑ доскасемпе программӑсене кӗрсе кайса хӑйсене валли майсем тупса ӗҫлеме вӗренеҫҫӗ. Проектсем хатӗрлеҫҫӗ. Ҫӗршывра тата республикӑра ҫӗнӗ технологисем усӑ кураҫҫӗ. Юлашки ҫулсенче пушшех те. Ҫавна май ку хатӗрсемпе ӗҫлеме пӗлекенсем кирлӗ. Шӑпах цифрӑлла вӗрентӳ центрӗнче тӑрӑшакансем ҫамрӑксен IT-енпе ҫыхӑннӑ пӗлӳ ҫӑлкуҫне тарӑнлатаҫҫӗ те. Ачасене ытларах роботсем тума килӗшет. Ҫак занятисене вӗренекенсен 28 ушкӑнӗ ҫӳрет. Вӗсем валли пӗтӗм мел пур. Паянлӑха пирӗн 800 ача вӗренет IT-клубра. Питӗ килӗшет вӗсене. Ҫавӑнпа та малашне аталанса пыма ачасене майсем тупса панӑшӑн, конечно, питӗ лайӑх япала. Пирӗн те роботсам, компьютерсам, планшетсам, интерактивлӑ доскасам, ну, в основном веҫех пур пирӗн. Ҫавӑнпа та ачасен валли возможностьсем пысӑккӑ, ҫавӑнпа та Аталанччӑр тесе малашне ӗҫлетпӗр пӗрле. IT-куб центрта ултӑ ен. Ачасем техникӑсене тӗрлӗ чӗлхеллӗ программа лартаҫҫӗ, йывӑр палӑртусемпе ӗҫлеҫҫӗ. Вӗренсе пӗтерсен вара вӗсен проект ҫырма тивӗ. Ӑнӑҫлӑ ҫулпа утса тухсан алӑра свидетельство та пулӗ. Вӑл аслӑ тата вӑтам пӗлӳ илес текенсем валли хушма балл парӗ. Татьяна Матросова, Сергей Качинский, Игорь Зверев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.